Едем по Железнодорожному переулку. Сейчас сентябрь, 20-е число. Напротив этого переезда находится улица Гусева. Длина улицы Гусева чуть более 500 метров.